Kamisedra. Metro ni visa. Anjini Tavuku. Lako mai. Manijini Tavuki. Lako mai na vale ni veiqaravi. Metsivendra, Metsivendra. Saka na rua sara mai loma na timi rua. Manijini Tavuki. Dua tani naba 16 ni Yave. Vakavinavinaka tiko vei ira na timi e rua, timi ni Ono vata kei na timi ni Yave. Vinaka vakalevu na gole tiko mai na sega ni rally, vakabibi vei iratou na turaga naita mai Yave. Sa kora i 28 na yabaki na gauna dau caka tiko kina na Southern Rally. O ratou sa qai mai veitavi ena bai ka. Vinaka vakalevu sara. Na vale vei kedatou na kena wailesilesi. Na vale vei na nodra qaravi na tiko. Vinaka vakalevu naba 16 ni Yawe, manager tale ga ni under 20 ni Yawe. Tabaka dua na score na mata timi ni Ono. Ni bula, ni bula vinaka tale na veiwekani sema tiko mai. Mai Vakailiu o Ono. 5. Sedera tiko ni Vakailiu na mata timi ni Yawe. Waraki tiko na kena caqe. Cala na caqe. Dei tiko na kai 5 kei sega. Nona turaga. Medics. Sega, mo rauta sui vaqo muri. Na gauna ga e yaco kina vaqo na ia qito drau qai toso. Ni bula, ni bula vinaka tale na veiwekani. Vakavinavinaka tiko vua na kabani na Poly Products na nodratou veivuke na Kadavu Rugby Union ena kena tokoni tiko na Southern Rally. Tou naming rights sponsor Poly Products Southern Rally. Tou tiko sara ga qo i loma ni rara na kena ivakalesilesi. Tou tiko na ratou valelaca na volivolitaki na sola na kena veimataqali. Ni gole mai ni mai volivoli. Raica na ka e vica na ka e yagayaga ena noda veikorokoro. Vakavinavinaka tale tiko ga vua vei Tapuasa Koroitamana kei na vuvale na Divine Fijian Group mai Amerika. Na ratou vailavotaka tiko na live stream ena veitaba. Official media sponsor. Naka na veitokoni. Ono kei Yawe, rau qito tiko qo. 5 tiko na matatimi ni Ono. Se bera tiko ni vakai na matatimi ni Yawe. Curu na caqe. Dua na itotogi mai soli vua na matatimi ni Ono. Caqe curu. Soli tale tiko dua na itotogi vua na matatimi ni Ono. Caqe tiko na nodratou, caqe tiko Timoci Tuinaviti. Curu na caqe, 11. Gone qo e matai ni rua na qito e backs. Matai ni qito lai center, karua ni qito lai full back. Katolu, kava ni qito sa mai forwards. Veimama tiko na qito. 11 tiko na timi ni Ono. Se bera ni vakai na timi ni Yawe. Meu vakananuma tiko yani vei kemuni na turaga kei na marama. Bogibogi ni mataka, mataka ni mataka, sa na mai dola tiko kina na Kadavu Rugby Union, Rugby House. E tiko qo e Vunisea. Mataka lailai ratou na yaco tiko mai kina na vakalesilesi, na executives ni Kadavu Rugby Union mai Suva. Marama peresitedi kei ratou na executives. Honorable Ida Tabuya. Na mai dola tiko kina na Kadavu Rugby Union Rugby House. Tiko kina na office kei na team, mata team ni yasana vakaturaga o Kadavu. Na mai dolava tiko na veituraga bale kei Kadavu. Ra na mai lako tiko mai vakamataka, ra mai dolava tiko na gym kei na Rugby House. Se bera ni tekivutaki tiko na iotioti ni siga ni Southern Rally na siga ni mataka. Veisureti yani vei kemuni na veiwekani ni sarasara tiko mai Viti Levu. Oti qo e vica na aua me biubiu mai kina na waqa. Rawa ni o vodo ga mai na waqa na siga ni, na yakavi nikua, bogi nikua biubiu mai, kele mataka ni mataka. Mai tiko ena kena dola na Kadavu Rugby Union Rugby House. Mai sara qito. Mataka rawa ni o gole tale se o moce, ke o lako gole ka Sigatabu. Veisureti vei kemuni dau ni veitokoni, vuvale, veiwekani tiko mai Suva, Viti Levu. Se vo tiko qo e vica na aua me qai biubiu mai kina mai Suva na waqa. Bogi ni sara nikua na qai biubiu mai. Gole mai mataka lailai, kele, sara qito. Mai veitokoni na kena tuberi cake, tarai cake na matatimi ni yasana vakaturaga o Kadavu ena vatavata ni Skipper Cup. Mai rogoca tale ga na kena kacivaki na siga ni mataka na squad ni Kadavu Rugby ena vavarau na Skipper Cup senior kei na under 20. Soli tiko dua na itotogi vua na matatimi ni Yawe. Curu na caqe. Tolu na matatimi ni Yawe. 11 timi ni Ono. Pepsi. Soli tale tiko e dua na itotogi vua na matatimi ni Yawe. Qoro cake tale tiko na matamata. Curu na caqe. Kauta cake na kei Yawe. Na ono. Scrum, Vini. Na Kasale ka White kei na Nabukelevu. Correct, nomudrau team slip. Vakasoleka White, Nabukelevu. Kaba koro cake tiko na timi ni Ono. Soli tu na nona itotogi vua na matatimi ni Ono. Rogo tiko i matamata. Oti ga oqo e rua na qito, turaga kei na marama, me vakacavari kina na karua ni siga ni sotasota ni Poly Products Southern Rally. Curu na caqe. Soli tiko na itotogi vua na matatimi ni Yawe. Cala na caqe, dei tiko na kai. 14 kei 6. Okay, set. Hey. Kill the full ball. 14 kei 6, 14 na mata timi ni Ono. Yawe e 6. Sa kerei na Dali. Na Dali me kua ni dua e dabe, sivita mai na Dali loma. Sa wara sara mai na Nakasaleka White vata kei na Vukelulu. Nakasaleka White vata kei na Vukelulu. Sa qai vo tale e dua na qito me sa qai vakacavara kina na tara ni sotasota. Yawe vata kei Ono. Nomudrau tip slip. Ni bula vinaka. Ho, ho. Mara. Sa kerei na Bali. Na Bali me kune de masuka mai se me dabe mai loma. E dabe dabe rau tiko qori o ratou na players, na reserves, na territory officials. Ko sega ni oti ko sega ni dodonu mo mai dabe tiko qori o ratou, ko mo dabe daku ni bai. Sa kerei kemudou na liga ni lawa, ko ratou na reba na tikina.